Nuup avannamut nukkersimarngata isorpiaa Qasigiannguanik taaneqartartoq. Tassanngaanniit avannamorluinnaq kangerluup saqqaanut ikaaraanni qeqertaq tikittariaqarpoq taaneqartartoq Maalutu. Taanna Sermitsiap akerluinnangajaaniippoq, tassa Sermitsiap kimmut nuuata Ersaani taaneqartartup. Taanna qeqertaagami timaa ikerisaqarpoq angallatinik aqqutigineqarsinnaalluni. Taassuma kangiatungaaniittoq Portuninnguaq Aqisqaariuaqqamik taaneqartartoq saqqaqquteriarlugu ilummut ingerlaqqikkaanni kangerlualuit avaqqullugit. Taava kalaallit oqaluttuaanni taaneqarsimasut ilaat Iluileq aamma nuusariaqarpoq. Tassaana taanna kalaallit oqaluttuaanni Aqajarorsuup ukivigisimagaa taaneqarsimasoq. Tassanngaanniit taanna qaangeriarlugu ilummut ingerlaqqikkaanni tassa saqqaatigut taava kangerluk kimmut sammisoq kimmut ammaqqortariaqarpoq. Tassa Kanassut. Taanna Eqaloqarfiuvoq. Tassalu Eqaloqarfik taanna Nuumminngaanniit ornigarneqartartorujussuuvoq. Annertunerusumilli eqqartussanngilara nalunnginnakku aallakaatitat ilaanni aamma taaneqartareersimasoq. Taanna kangerluk paavatigut ikaaginnariaraanni qeqertaq Saattukujooq kangerluup taassuma paaniittoq qaangiinnarlugu ingerlangaatsiaannarluni qanga nunaqarfinnguusimasoq Saarloq tikittariaqarpoq. Avataatungimini pingasunik qeqertannguaqarpoq timerleq minnerpaasoq avammut portutsikkiartulaartut avalliit marluk portunerullutik. Saarloq qanga illorpaalunnguanik illoqarsimagaluarpoq maannakkullu nigguigalugu oqaluttuarissagaanni tassa ivigarsuit nuereersimallutik illukut ivigarsui. Tassa uanga meeraanerma nalaani aasami tikittuaannarakku oqaatigisinnaavara illut qulit angungajallugit amerlassuseqaraluartut. Maannakkut Saarlup qattuninnguata qaaniippunga oqaluffinnguarisimasaata qulaatunginnguani. Tassa oqaluffik taanna Saarlup inueruteriarmat kangerluup ilaanut tassa Qoorngumut Nuunneqarami illukut inigisimasaat arlalissuit aammami suli ilai ilaasa qarmai atapput. Kingulliillu cementii tassa kalaallit illuisut sanaajunngisuunnik illuliortalereermata toqqaviusimasut kangillerpaalluni ajoqerisimasaraluata Laarseeqqakkut illuat Taava Jensikkut tassa Qaqqartannguup taassuma qattuninnguup qaaniipput taakkua cementinik toqqavikut oqaluffiup toqqavikua taakkua Saqqaat tungaanniilluni atsinnerulaartumi. Aamma tassanngaanniit qattuninnguamiit iliveqarfinngua nuisavara suli sanningasut arlalialunnguit napasut taavalu aamma ilerrit erseqqissumik suli takuneqarsinnaallutik. Maannakkut Saarloq taamaallaat aliannaarsaarianit ukiumilu upernassakkut pingaartumik aqissernianit tikinneqarunnerulerpoq. Nunaqarfinnguaq nuusimasoq taanna alianaalluinnartuuvoq Saqqartamiikkami akimut Sermitsiaq akileralugu kujammukanneq qiviaraanni tassa Sermitsiaq erseqqissorsuuvoq. Sermitsiaq tungatungaani qeqertat. Qeqertat taakkua angajaarsuupput. Sermitsiaq qeqertaani taaneqartartut. Taassumalu kangianiippoq aamma nalunngisaalluartoq Qaarusuk. Tassa Sermitsiaq qaangeriarlugu Qeqerngup qeqertarsuata kimmut kujammut isuaniillutik kangerlersimanermi. Tassanngaanniit, tassa Saarluminngaanniit, soorlu oqareersunga isikkivigissorsuuvoq, qangalu uagut meeraanitta nalaani aamma piniarfigissuusoq oqaatigisarpaat, pingaartumik qilaluaqartarallarmat aamma qilalukkat silammukaaleraangamik Saarluminngaanniit nasigariinnarlugit inuttaasa piniarniarfigisarsimavaat. Saarluminngaanniit ilummut ingerlaqqikkatta Kangerlussuaq Qussuk qiteraaginnarlugu ilummukarpugut. Saqqaatalu ilaani tamaani ilerpangaarluta Niaqornat Kangerlunnguat ulloqeqqarfiginiarlugu pullavigaarput tassungalu kisatsiarluta soorlu Kuuppalaannguaq tininnerani qaanngup imaanut kusernera tusaasinnaagissi. Saarlup iluatunginnguani illukulik tikeqqaagassaq tassa Kangilliit illua illukui ataasiinnaagunanngillat. Aamma taassuma iluani ilungaatsiannguani alla illukulik tikitassaq tassaavoq Kaniutsiaat. Taanna ilummut qaangilaaraanni kangerlooqqissoq avannamut kimmut sammisoq aamma paangertariaqarpoq tassaasoq Kaniorsuit. Taanna qaangilaarlugu ilummut uiariartoraanni Innaarsussuaq sarsuttariaqarpoq Tertiimik taaneqartartoq. Kangimut ingerlaqqikkaanni qaqqaq portunerusoq saqqaaniittoq tikitassaq tassaavoq Kingittoq. Taanna kitaatungimigut aamma kangerlooqqissumik pullavissaqarpoq. Kingittup Taseraasaani taaneqartartoq ikkattukujuinnaq pingaartumik paava ikkattuaraannguaq. Akimut tamakkua taagukkama akianniippoq Qoorngup Qeqertarsua. Tassani aqqit Vittuaqqap ilisimanerussammagit Vittuaqqamut mikrofoni tunniutiinnarpara. Tassa Qoorngup avannaani uiariaa taassuma Qeqertarsuup kangami isua. Nuggersimaneqissoq tassa iliorpassuarnik taanna ateqarpoq. Qangali taama ateqartitaalersimavoq. Qangarsuarut soqaluulaataagami qangarsuarut tassani umiartoqarluni umiamik nerersualiussaallutik aasami. Angaakkuusimanerporluunniit. Tassa tassunga tipiffiannut ilerfigiunnarsimagamik tassa ateqaasiuppai iliorpassuit. Tassanngaanniit tassa avannamut uiariartornerani aterpassuugaluartut Niaqornarsuaq, Marsisup Niaqornarsua, avannamut kangimut isua. Tassami avannaata tungaa. Taanna silatimigut qeqertannguartoqarpoq, qeqertannguartup tungaannik. Taanna aamma illukulissuuvoq. Illukorsuaq aamma angisoorujussuuvoq, ilaqutariinni ilalissuarninnanngitsumik qangarsuaq nunaqarfiusimagami. Taanna taallatsiagara iliorpassuit. Taamaalillugu taaginnarpara taakkulu tullerisai. Taava tassanngaanniit kimmut ingerlaqqikkaanni Innaarsunnguaq timmisut inersuat qanga taateqarpassuaqartartugaluaq maannakkut naajaannaat inigiligaat. Iterlassuaqarami una, taassuma siltaatungaaniikkami iterlassuartugaat aamma kangilleq. Innaarsorujorujussuup iluliumanersuup ataa Kangerlooqqissoq. Upernaaq tikittarallaaratsigu aamma mitit ilerpaleqqaartut tassa mitit nuannarisarsuat. Kitaaniittoq Noah. Nalunanngitsumik aamma piniarfiusarsimaqigami makkuninnga ujaqqanik qarmakkanik siumugassartalissuuvoq nalunanngitsumik aammami soorlu upernaaq immaqa ammassialluunniit imaluunniit aataarniat najuusimagamikkit taamaakkami aamma illukoqanngikkaluarluni erseqqissumik kisianni tassa tupersuaqarfik-kulissuuvoq. Taama tassanngaanniit aamma kimmut Nunngorutinnguaq tassuma Qeqertarsuup avannamut kimmut isua. Tassami iterna aamma sersuatsivigalugu nuannerluartuusartoq. Taassumalu kujataaniittoq Aarnit. Aamma tassa taanna illukoqarunartuuvoq kisianni tassa malunnarunnaalersunik isumaqartarpunga tassa aamma qangarsuaq taanna ukiuiusarsimasoq. Immaqa soorunami qangarujussuaq. Tassa taassuma kujataaniippoq Qaarusuk. Qaarusuk. Saarluminngaanniit taatsiareerakku. Taava akimut tassa saqqaanut ikaaqqippugut, kingittumut killikkatta tassanngaanniit Vittuaqqap ingerlateqqissavaa. Tassa kingittuminngaanniit ilummukaraanni aamma nuna aterpassuaqarput. Tulleriinneri Naqerlukkut, Qunnaatsiakkut, Itersarsuakkut, Qunnersuakkut, Kinaatsiakkut, Tatsip ataa. Tassa taanna Tatsip ataa Kangerluoqqissunnguaq. Umiatsialivilluinnartoq. Taassumalu kujataaniippoq Kikiallisit. Kangerlukasianut una pisarparput, taava una nukkersimanikasiat Kikiallisinik ateqartillugu. Suna qanoq isumaqarsimanerpoq taanna Kikiallisit. Tatsip ataa taanna aamma piniariarfiusarsimasoq tusartarpara. Taamaappoq tassa tupersuaqarfikulissuuvoq. Qangaguttorsuarnimmi. Immaqalu upernaakkut qularnanngitsumik najunnagarineqarsimavoq. Taamaakkami aamma una kujataatungaaniit Noah. Taanna aamma tupersuaqarfikorsuullunilu. Pisooq aamma qaarsorissorsuugami tassami tusaamavarput aamma qanga Saarlormiut, Saarlormiup tikkileqqanngooq tassa upernaaq qilalugarniarfigisartagaa qaarsorissuatsiaammanngooq. Taanna pilaffissaq saassuatsiaammat tassaniittarsimavoq, tassa tusaamavara upernaaq ataaseq 20 angullugit tassani qilalugarsimasoq taanna. piniartorsuaq. Igitit ilaat. Aamma tassuuna aavariat quassuup tungaanut, tassa Nuup akiata nunaata ilaanut timaanut itiviasarput. Tassami ilaana uanga aamma arlaleriaqalunga tassuuna tatsataatigut qaqisersimavunga qaannamik aammalu umiaaqqamik, umiaaqileraat aamma umiaaqqamik qaqqigisarparput, tassami sivisunnginnami pisugimaqattariaat tasersuaq taanna Saarlu timaani atasoq. Qinnguarigamiuk. Aammalu avannaani aamma allamik qaqqiveqarluni. Tassa tuttugisakka allarmat taakunga aamma Niaqunnguna silataani tassa alakkartarparpummi takoqqaarniarlugu uanga tassa imarsuaq tasersuisoorniarlugu qeqqualissuani uagut uissuummerujussuarnikuugami. Quassuut tassuuna qaavatigut itivillu. Tassa nunarujussuaq soorlumi aana oqareersoq atomugarsuaq akiata tungaanut tassa tamanna nunarsuugami. Nunarsuaq naggorissoq. Asulu tassa tuttugisakkallaammi toqortigoorallarami tuttugilluartuusaami pualasuunik toqortaraluarami maannakkut kisianni taamaappiarunnaarpoq tuttu immaqa amerlalerneq. Qanga 1900 aallartilaartut Knud Rasmussen Lappini marlunni angalaqateqarluni tamanna aamma misissugaasa ilagisimavaat tuttuuteqarfissatullu Lappit aamma piukkussimagaluarlugu. Taanna tusaamasaqarfiginngiliuk? Naagga, tassa tusaamasaqarfigaara uani pinnga Qussuup qinnguaa, tamannami aamma misissorsimavaat. Assut piukkussimagaluarlugu. Aamma uanga tassa 1950, nej, 50 aallartilersut. Lappi Fugi. Uunga isersiutilinnikuuara, kaannikuuara, Jens Rosing taamanikkut aapparaa, tassa tuttuuteqarfissamik misissuileruttorami. Isersiutilittigut Tulummut pisuttualaaramik. Ikaarlunilu oqarfigitippaatigut Bertulertaassumi inuttaalu. Taanna Lapperta aamma oqarneqarpaa aappaata. Nunaminngooq aatsaat taama pilluarnartigisumik takugaluarpoq. Tuttununngooq tusindinik ilalissuarnut inuutissartaqarfiusoq. Tassa taama tassami nunajissorsuugami tamakkuutilinnik piukkunnarsimagaluaqigami. Massakkut tuttut pivallaanngikkallarlugit sinaaniinneruallaratta. Tatsiaq taaninngaanniit ilummut ingerlaqqeriarta. Tatsiaq taaninngaanniit Niaqornit tungaanut sineriak tamanna sineriangaatsiannguaq aamma tassa nuna atorpassuaq kisianni, tassa tupersuaqarfinni tamaani siumugassaqarpianngilaq uani Niaqornap massakkut isersimaffittup saqqaatungaani tassa tupersuaqarfeqarpoq. Niaqornap kangerlunnguani kisarsimaartilluta Vittuaqqap aamma eqqaavaa saqqaatungaani tupersuaqarfeqaraluarmat taannali kingusinnerusukkut uterfigiumaarparput immikkunngooq aamma oqaluttuassartaqarmat. Tassa ilummukarani Niaqornaminngaanniit isersiutilluta taavarput. Taava kangianiippoq aamma Naangisat saqqaa. Ukua avataaniittut qeqertakasiit. Lars Qeqertarsuup taasarpaat kisianni uagut angumerisatta utoqqaatta oqartartassagut Naangisaatai. Taakkua kajumut uiulukuttuugamik qeqertakasiit qassarpiakasiunerput. Karlussuarni ilallit. Oqalualaataasarput tassa qangarsuaq, kisiannimi qangarsuusimanngilaq. Tassalu taassuma timaani Kujataanilu aarlugit nerrittartorsuupput nataarnanik. Taamanikkut taama nataarneqarsimappata tassami qanga uagut angumerigatsigu nataarnarpassuaqaraluartoq. Tassalu nerrikorniartarput aarlussuimik pulariarlutik tassa tamaani nataarnartuttartorsuup immaqa neqikataleriarlutik pisarsimapput. Taassuma imaattoq. Naangisat una, tima tassa. Ilaasa naangisartoramik kisianni naangisat qaqqakasiat taassuma ilummut qaangeraanni Ussuk tassa qinngikkiartulertariaqarpoq. Nuussuaq iluatungaanilu manissorsuaq qanga aamma saarullissuugallaramik tassa saarullinniarfissuaq upernaakkut. Tassa immaqa sioraata saarulliinik pulaffigineqartarallarami. Saarullissuit angisuut pualasuut tassa ningittakkersortarallaratta. Tamannami ikkattuinnarsuugami imaali sortuulluni nuna aleraangami. Tassa ningittakkat takkajaraluartilluunniit qangattartillu nuutatilillaraangamik tulleriit tulleriit nuanni qanga tamakkulissuugallarmat maannakkut aamma tamakku oqaluttuannanngorpoq. Tassa qinngikkiartorlugu kujammut saakkaanni Manissorsuaq suut kujataaniittut kangerlukasiit qeqertallutik maaniittut. Avataat qeqertaqarami aamma tamanna nalullugu tassa ajortuuvoq ikkarloqarami ilai nuisangajattuusarlutik. Tassa mianersorfigalugu tamanna pingaartumik sukkasuulianik qujanaqaaq massakkut sikuummat. Imaallaat ilitsersuissanngilaq ugguunaqqutissaq, ugguunaqqutissaq. Ivisaataat tassa tikittariaqarpoq aamma taanna qangarsuarli tassa piniarfitoqarsuusimavoq immaqa pilinianillu. Aammalu aavarianik tassa aavariat Russummut saniittarsimagami tassuunaannavik pavunga ammalortut tuliasarsimagami. Una qinngorpiaaniit maannakkut tikittaaq kuussuaq tassa kuussuartorparput. Imannassuaq kuuttorsuunngikkaluartoq nakkaanneq ataaseq kisimi kuussuarmik taasariarlugu. Pavungarujussuaq isorparfissaagami tassa eqalulissuugallarami aamma eqalupparpassuaqartoq. Taanna ungasissorsuunngitsukkut tassa aatsaat nassaarineqarsimavoq. Eqaloqartoq paasineqarsimavoq isumaqartarami oqalualaat taamaattaq. Taamaapput 1900 aallartereermat aatsaat tassa eqaloqarfik paasineqarsimagami. Tassalu tassuunaarlugu qaninneralakasiulluni tappavunga aaffatungaanut. Maannakkut tassa aasat tamaasa inupparpassuaqalersarput. Tassa taanna kuussuup paavaniittut avannaatungaanut qeqertannguit marluk. Tinuttartut aappaa timerleq. Taassuma avataatungaani aamma tassa siumuara puigorneq ajugara eqqaassavara. Aasami eqalunniarluta siningasooriaratta tassunga pigatta avallermut qeqertannguaq. Tassani unnuigatta ernigut marluk ilagalugit. Meeraasut. Ullaakkut iteratta ilak missangiarpallassimalluni. Ippernaqarallarmat. Tukaallariivissut. Taakku nukappiaratik suli sinittut. Issartuliorarlunga tupaarlugit itermata. Ulitsiisaa taanna qeqertannguaq anginngitsunnguuvormi. Pisugaqiffigalugu saatungaatigut kaajallakkakku. Tunuatungaani tupeqaratta. Suni nassaarsiulullunga qisukujummilluunniit. Tassa tupigisaraanni aamma taanna eqqaasaria. Iliveq eqqumilluinnartumik siumuara tassani qeqertami. Uleqqanerup anguleraa tassami killerpiaaniippoq makkua sissap immanaasui. Sarfarisisumimi tassa immaqa meterip siliukanniinnarlugu ulutinngilersimasoq. Innaarsuaraannguup killingani iliveq. Inersimasoq iliveq. Tassami saarngat inersimasut saanerai. Sooq tassunga ilisaasimanersoq aamma taamanikkut eqqarsaraluarnarujoq. Qanoq pisaasimanersoq imaluunniit taanna kissaatigisarisimaneraa aamma siullermik taama oqalualaat iliverneqarfissaminnik kissaateqartarsimasoq. Immaqaana taassuma aamma taamatut kissaatigisimasai kisianni tassa iliveqarfia eqqumiilluinnaqqissaartuugami taanna. Tupigisartigaa tassa suliarilluagaavoq saattunik qulisaalluni innaarsunnguaq illuliullugu ilerfiugaq. Soorunami qangarsuarnisoq. Immaqa ukiorpassuit suunngitsut immaqa angiuppat ulukkumaarpoq. Aamma tassa taanna eqqaasarigaanni tupigalugu. Kuussuarminngaanniit silammukarlugaraanni alannguatungaatigut. Niaqornarsuaq Tappikunga kuussuup tungaanut uiariaa. Avannaanilu qeqertat, Qeqertasussuaq. Qeqertasussuk. Aamma aamma qivittup inaa. Taakku qeqertat imminnut qanittut una kingulleq taasara timimigut tinuttartuuvoq Qeqertasussumut. Uluttagaalluni. Tima uluttarluni. Silavaani, silavaani tassa. Qaani aappalaartoq. Tassa taassumalu Kujataaniittoq iluliumanertami Taseraarsup. Qinnguaq ikkattuatsiarsuaq aamma aalisakkat nuannarisaat pingaartumik nipittat tassami maannakkut naatut nipisarparpassuaqaraluarpoq unalu qinnguaq tungaa ikkattorsuaq. Qussuaq qinngorpiaa. Tassami ima nipisaqartigisut takusarparput. Sarfarissimasumi angallateqarmiaaraq tassa illuani tiguinnarlugu. Aamma tassa nipittanut isilersoriartarpugut. Angusallunnik. Ivasorparparpassuit. Aamma aani tassami naatsunik kummeqarluta. Allatulluarnerluunniit ilaa nuisalaartut tassa. Tappika tassa ingasaqqeqqissaarituarpoq. Taava tassa silammukaraanni taanna qangeranamitsuatsiaaq. Taanna aamma tassa pasinarpoq. Ivigalissuugami immaqaana aamma qangarsuaq aamma qalunut piniarianik najorneqartarsimagunaraluartoq. Kisianni illukuinni malunnartoqaraat. Silataaniikkami Narsaarsuk. Tassa taanna tupersuaqarfilissuuvoq aamma piniarfigissorsuugami assut uagumut aamma piniarfigisarparput ammassiarfigalugulu ilaanni ataasiarnata aamma upernaakkut panertisoriartorfigisarparput. Asulumi assut upernaakkut isersornarujuttoqartaqigamimi tassa panertut kusanartut qangasaarulliit qeeqqat nataarnani akoorlugit tassa aamma piliffigisaraluaripput. Silamaraanni, silammukaraanni Innersuup Niaqornaa uiariarlugu Kujataaniittoq taanna innersuaq qangataateqarpassuit naajallu inersuarigaluat maannakkut kisianni suurulluinnarpoq. Naamik inigineerulluinnarluni. Nakkaasartut salernerat patisaatittaraluarparput kisianni immaqa nutsertitsinerup nalaani aamma tamakku ingialluukkamimmi tassa timmiannguit aamma nooraramik taateraalerullutik taarpassuaqartuat. Taassuma sania tassa killinga nunaginnera nunaanera Innersuup taassuma nunaanera. Kuannerporpassuaqartarami. Kuannit mamartut naalluartillugit tassa. Naammamik kuannersorumagaanni naallarumaarpummi aasiit apussuaq nungoriarpagu. Taava silammukaraanni tassa taanna Innersussuaq qaangeriarlugu Nuugaarsuup tungaanut. Una Nuugaarsuup kannguaniit Manissunnguaq. Tassa aamma aalisarfissuaq suluppaakkanik suluppaagarissupilussuaq tassa takkigaasiit. Pualat naammamik aalisaateqartugut suluppagarujussuassagaluarpugut taanna. Tassa Nuugaarsuup tungaanut malillutik. Nunat taakkua ilaat aqqit ilaat qimattarpakka nalunngikkaluaqalugit. Tassa Nuugaarsummullu killilluta. Nuugaarsup Qoorngup avannaaniittoq. Taassuma timaa nunakullarujussuuvoq. Tassa Qussuup qinnguaninngaanniit illuatungaanut itivikkaanni taassuma Kujataaq kitaa nunarujussuuvoq arlalippassuarnik sineriaa ateqarluni Qaqqaalumi. Vittuaq taanna nuna taama annertutigisoq immikkut ataatsimut taaguuteqanngila? Tassa ataatsimut taaguuteqanngilaq. Kisianni uanga meeraallunga tassa tusartarpara Innersuup nunaanni taanna taaneqaannartartoq. Kisianni maannakkut atorneqanngilaq aamma taama taaneqassavarput. Kisianni soorlu oqareersutit atorpassuaqarpoq taanna nunatullu allatut taaguuterpassuaqarluni. Soorlu taakserfat taasakka Lukasiilu. Taava Kujataaniippoq Itivinga. Kangerlooqqissunnguaq pikunga Tasiusamut sinnikitsualannguaq. Kisianni tassa taanna illukulissuuvoq aamma Itivinga. Kisianni tusaamasaqarfiginngivippara inuinik aamma inoqarfigineqarsimanerannik kikkunnillu. Kisianni tassa illukorsuaqarpoq aamma mikisuunngivissoq. Taava taanna uiaraanni Kujataa Innaarsukkujussuaq nunaluttup tungaanut. Tassa pikunga ilumut uiariaa nunaluttoq. Aamma taanna pasinartoqarpoq tupersuaqarfiusinnaanngikkunik illukoqarsimasut naasoq. Kisianni tassa tullaffiulluinnaqqissaartoq. Soorlumi nunat aqqatat ersersikkaat. Kisianni tassa ivigarissuugami aammalu qarmagaqarluni. Imaluunniit imaassimasinnaavoq illunnguusaqarsimanersoq tupersuaqarfiup saniatigut. Qanoq taama taanna ilimanarsinnaavoq. Kisianni pikani taassuma Tasiusap taasama paani kuussuaq taanna nalerittartoq. Sarfaa nalerissummi sarfaq unikkaangat aatsaat aqqutigineqarsinnaasoq. Tinimut inerpat aammalu ulimut inerpat. Tassa ulorianartumik kuttartorsuugami nalusunut navialiffissarujussuulluni. Pingaartumik maannakkut. Taanna tikivinnginnerani nunaluttup kitaatungaani taanna innaarsussuaq taareerpat. Unami aamma uanga takusarakku nunaluttup nuua. Qujammut nuua. Taanna naggorittarmat aasami. Suugami taanna? Tassa taanna eqqaasaraana tassa pasisara aatsiannguaq tupersuaqarfiulersimasoq Mummi. Taanna erseqqippoq tupersuaqarfikkut. Kisianni tassa aamma illoqarsimasorisara. Tassami illukunut pasinarluinnarpoq qarmaqaramik. Kisianni tassa soorlu oqarsunga tullaffiulluinnartuulluni. Tassa taanna uiaraanni. Taava kangerluk kingumut kangerluunera erseqqissilluartarpoq. Tassanngaanniillu naatsorsuutigisariaqarparput kangersunermik taaneqartalersoq. Kangerluusinnera. Aap, tassa taamaappoq. Taanna ilumuup una quunngup assua. Quunngup assuani taaneqartarpoq. Aammami taama allassimavoq nunap assinganik. Tassa ilumuuputit tassanngaanniit kangersunermik taagugaanni ajunngilaq, aammami taama taaneqartarpoq, soorlu kangersunermukartarpugut. Quunnguminngaanniit aallaruttoq una assua qaangerutsigu tassa nunaluttuminngaanniit tassa ilumuup taanna taamatut taasariaqalersarpoq. Una alannguatungaaniittoq Kangiusaq kisimi taanna immikkut ateqartitaavippoq. Kangiusaq taanna kangerluk. Taava tassanngaanniit, nunaluttuminngaanniit taanna taasara Tasiusaq. Aamma ulorianartua kuussuup taassuma inuit pingaartumik takornarniat sianialluinnagassaraat. Navialiffiusinnaalluarami. Tassaana iluatungaa taanna Tasiusarujussuup, Taseraasappilussuugami alannguatungaa innaarsussuulluni sivisujaartorsuaq. Aamma uanga arlaleriarlunga pulanikuugakku piniarniarfigalugu aammalu tuttutannik perusersorfigalugu. Tassa ima tunguttorissuugami tassanngaanniillu itiseriarneqartarluni. Aamma tusamaarikkakka naapertorlugit eqqaallugit tassa quilertaasarnikuuara aamma kisimiillunga pulasarakku qaannamik qajartorallara. Oqalualaataasaramiuna tassuuna kuussuatigut aalisagaq anisimasoq. Ilaatigummi ikertunnginnami taanna kuussuaq naatsorsuugaluarluni kuuttartoq. Kuussuunngilaq, kuuttartumik taaguttuajunnginneruvoq. Aalisagooq anisimasoq. Immaqalu imakiilersimallugu Tasiusaq. Tassuuna aniffimmiut paanqutit niggortarlugit illugit. Taava suna aalisagasimanersoq. Soorunami eqqoriarsinnaanngilaq. Kisianni uagut ila inereersugut aammami suli inuuvoq. Tassani aariaani. Eqalussuarmik meriaamik, aqajormiumik, peqingasumik qulangiisimasoq, tassaavoq meriakutorluunniit, meriatut ippoq eqalussuaq. Tassaavoq aqajormiutikkami peqingasukasiullunigooq. Naqqa ersitsumiittoq. Ila ersitsualannguamiittoq. Piniartitaata siumersimagaa. Taassuma kuussuup ataa massami imavimmut tungaa kangiatungaa. Illukulissuuvoq. Tupersuannaanngilaq aamma ippassiaminnguaq apersulukkama ilaata utoqqaap tassa oqaluttuuppaanga. Uanga aputeqartillugu kisiat tikittarakku taanna itivillugu ikunga una Tasiulaq oqarpunga pulasarnikuullugu. Ivigarissorsuugami aamma tassa nalunanngivikkami nunaqarfiutersarsimasoq qanga. Tassami taanna tikeqqilassavara. Uani avannaatungaani itissaannguaq. Makkuninnga qarmakkanik ningu peqarpoq, aammalu iliverpassuaqarpoq. Taamaakkuni tassa illukoqarfiusimavormi. Tassanigooq Tasiusap paavani Quassuup taatungaani Kuussuup akia tassa eqqartugaarami taanna illukulik. Tassanimiorsuarmut soorunami unammiartoraluarpoq. Kuussuup pinnguarfiusaraa paasigamiuk. Taassuma tassani unalissuup. Jalimiarsinnguaq unammiartoraluarpaa. Tinimut akertortornerani sitsuusarlugu. Jalimiarsiup naqqanilaaraluarlugu mamitartarami, killormut najummattarami. Kisianni taassuma nunaginnittuata nunagigamiummi. Tassuungisarfigisarsimaqigamiuk. Ajutoornanilu naqqannittarpaa. Taamaalilluni aamma taanna oqalualaatautappigu nunaqarfiusoqarsimasumut qangarsuaq. Taanna ilumoortuiusimavormi aamma. Tassa qallunaaqalereermat taanna Jalimiarsi tikeraartoqarsimavoq aamma taanna qanga eqqaanikuuara. Nungarsummi tassani kujallerniilluni taqqalaannarniarlarami. Ernersuanigooq ajunaarmat uani Qeqassap avataatungaa Nungarsuup iluataginnguani. Siulaaqqissutissamini ajorsaleruttorluni. Kisianni tassa taamanikkut ersittortaqigaminnguuq aali toqusoqaannaraangamik. Atuagarsuinngooq pigigamikkit tassa taamanikkut atuagarsuartorpaat makku testamentitaat immaqa testamentitoqarlugu. Atuartartorsuusimagami taanna Jalimiarsi. Ersittoruttorlunigooq unnulaannguuvoq tassa atuffassinnguaruni taakku atuagarsuit atuarlugit. Taamaalluni ilaanni unnukkut taarsimalersoq paangiussimaqigami inuk. Tassalu allamik inoqateqarnatik. Atuarniarluni ingammik nipittorami isertorpalulermat tassa qimaatinniaraluarlugu kuninnga upperniutini. Ajornaqaaq katatikiinnariallarmagu atuarsuit igitigalugit. Tuussamiittoq savissuani sannatini, savini sannak, tassa ingigissoq sannak. Tigullugulu kataqulangerlugu kapiseriassamaleqaaq tassa puttup kapissallugu. Tassalu puttutiliivissaq silataaninngaanniit soraarsimavaat niuertup pulaarpaasi. Niuertoq qungujoreerluni nuilersimavoq kisuaraluallarluni-lugooq Jalimiarsi. Orsiaq, orsiaq sunaaffa tikillutik. Aajaa niuertoq kapisaangajuissimaqigami. Tassa tassani taanna qimakkutsigu qimariarlugu ilumukaraanni Tuapaat. Tuapaat aamma upernaassiffiusarsimagunaqaat, tassami taamanikkut puisit malersuaralugit upernaakkut inuuniutigisaramikkit puisinnaannarnermik soorlu siuligut inuuniuteqarnerusimasut. Aamma tassa taakkua tupersuaqarfeqarput. Aamma tassani oqalualaarsiarinikuuiga una palasinngortoq torooq siulleq kalaaleq. Qajaakilaa. Tassani naalagiartitsilluni inniarlunigooq, naalagiartitsilluni Tuapaat kujataani ertarpaluleqaat. Erninik ilagisimagamiuk qajartortoq. Oqaluussiniarluni ertarpalullallarmata tupermimi naalagiartitsilluni. Oqaluutsinik kipiinnarlugu erninik naalakkersimagaa misissuarneqartarpoq aqqatiutaariarlugu nanniartaajartorniarit. Oqaluussinerminut ilanngutiinnarlugu. Tassa taamaalillutik aamma taanna oqalualaassartamineqarpoq. Taava ilummukaraanni ilummut aqqit qeertat tungaanut, qeertat imaattoq timaat Ilorliinnaq taakkua. Qallunaatiaqarfiupput. Tassa qallunaatsiaat tassani illukuat paarpasinnerit ilaat siulliullugit tikitassaavoq. Aamma una oqalualaarineqartartoq. Taakkua qeqertat, najuat qeqertai. Taassuma saqqaaniikkaluartoq tassa igarsuarkanngussak. Qallunaatsiaannguaq toqqugaat. Kisianni qanoq ilumoortuutigisimanersoq oqalualaataavoq. Taava ilummukaraanni tassanngaanniit qeqertaninngaanniit ikariarluni. Najuattoq kimunuua. Aamma tassa taanna uagut aamma piniarnialeratta puisiniarfigalugu, puisereerniarfigalugu nuannaaraarput ilummukaritsigaluta ilaanni ullut arlerlugit tassaniittarluta. Najuattut timmiarpassuit, taateqarpassuit, naajallu inigilluarallarmassuk. Tassaniuna aamma tupeqarfiata kangiani. Takuss' maannakkut ila erseqqissupilussuupput naangisat. Ujaqqat, ujarassuit siuleriaarlugit iliorakkat. 20 eqqaaniipput. Naangisannik aatsaat taama angitigisuni takusaraluarlunga tassa tassaniipput ujaqqat annerit angisuut. Kikkorliit pigisimaneraat, suliarisimaneraat, soorunami oqaatigisinnaanngilara, qallunaatigaluni imaluunniit kalaallit. Kisianni tassa imatut eqqarsartartungaana uanga. Ukua ukiut kaajallallugu qaannamik issiajuarlutik. Kisianni aamma qajartorneq aamma nukarsornartuunnilunngaqaarput. Kisianni isumaqartartungaana taakku naangisat immaqa aavassamaaleraangamik tassani nukittorsarfigisarsimagaat uanga taama pasinnittaarama. Ujaqqat akuttoqatiginngitsuugamik naangisat aammalu tuttarfii tutiffissaat manissuunatik. Maninneqartarput kisianni ilaa uingasut. Tassa taamatut suliat. Tassa naangisartarpugut ilaa illuinnaani. Tassa qularnanngitsumik tassa taamaalillutik siulitta sungiusartarfiit soorlu maannakkut timersornermi sungiusartartut. Tassa taakkua aamma tupigalugit eqqartortarakkit. Ateqqaatungaaniippoq qangattarsuaq, qajartuaq inaat. Tassa kisianni aamma taanna Norpiaa qangattaqarluni. Aajuku qisussarsuit tikikkumagaanni. Taanna taasara qajartuaq inersuani pisagaat. Tassa qaarsuinnaviugami qulatungaa Naa qisussiarfissaqanngilaq sivingaannartuugami. Piniartorsuit sanasorsuakka qajartuusalerama oqalualaartartut marluullutik aasiit tassani qisussiaramik alerminnut imminnut atallutik. Tassa suna pissutaasima ippernalluunniit pissutigalugu taanna qisussaqanngilluinnartoq najortarsimanerpaat imaluunniit pisaminnut asiunannginnerup pisimanerpoq imaluunniit allatut. Tassami allaat ima oqaatigineqartarpoq tassaniikkaangamik simiannguaqarfiunngilarluunniinngooq. Tassa qisussaqanngikkaangamik aajuna qulinnguaq kitinnguaq soorlu oqareersunga qisussarpassuarnik ulikkaartoq. Sumut qanoq isumaqarlutik taanna taamatut inigisarsimanerpaat. Aallakaatereerparput Hans Holmip 1976-imi aallakaatitassiaa Nunat Aqqisa oqaluttuassartaat. Nuup Kangerluani Vittuaraq Vittus Mikiassen angalaaqatigalugu aallakaatitassiaq.